Seläm hepsinä. Demirel bendä sorêr: İslamı aaraştırdınız mı, nedän hristian oldunuz? Çok ii bir soruş. İslamı da aaraştırdım, Koranı da okudum, türk, musulman kardaşlarımla konuştum, lafettim. Ama hristian oldum. Anam-bobam hristian, ama hristianlık hem inan anadan-bobadan uşaklara geçmeer. Ona halis olmak lääzım. 22 yaşındaykana oldum hristian. Yaşamda zorluklar vardı, günahlar vardı, düşünmeklär. Da ozaman bän başladım dua etmää, aaraştırmaa Allahı, İisus Hristosu, Bibliyayı, İncili, da annadım, ani Bibliya, İncil diişmedi. O halis Allahın lafı. Bän gördüm, annadım, inandım, ani İisus Hristos öldü çaprazda benim günahlarım için da dirildi üçüncü günü. O işider dualarımı. Bundan hristian oldum. Saa ol soruşun için.